An bèl bonswè, manmay ka gadé nou a Lèzouk Télévizion. Mèsi ankò an fwa é tout simenn-tala nou di zòt nou épi Jude Duranty. Bèl bonswè. Bèl bonswè, mwen kontan mwen la. Mèsi. Ben, man ka sipozé, paskè ou ni anlo bagay ankò pou di nou, wi. Wi. Nou palé dè rèkèy, nou palé dè powèm, nou palé dè tout bagay. É nou kité kò nou yè asou lé manmay ni an pwoblèm épi kréyòl-la. Ou ka pansé kè manmay Matinik ni an pwoblèm épi kréyòl? Ni dé zavansé kanmenm ki fèt, ni lékòl, lè kréyòl dan lékòl. Wi, mé ou sav, délè ni anlo finèt ka ouvè, mé lapòt-la ka rété fèmen. Donk, i ka antré kon vòlè, tik tak. Wi, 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 non, ni anlo finèt ka ouvè, donk ou ni lenprésion kè sa ka alé, mé mwen, mwen ka di toutan kè kréyòl-la pé ké an lékòl-la, toutan kè kréyòl ké lékòl an manniè fakiltatif, ben, nou pé ké vréman avansé. Paskè ni moun ki ka di'w konsa, wi, yo pa ka rann kò yo kont kè, ben, fodré ti manmay nou, dépi latit, koumansé, é pa sèlman kréyòl, en. Mwen ka di andidan Karayib-la, fodré yo ni kat lang-la ka aprann. Wi, kréyòl, anglé, panyòl. Anglé, panyòl, fransé, et cetera. Sé ti manmay-la, dépi yo piti, fodré nou mété yo pou yo sa alé jwenn moun. Sirtou kè fakilté kè yo ni, lèspri yo jenn, sé di pran. Egzaktéman, egzaktéman. Mé lè, alò, ni an bagay, alò, man palé, kon yo ka di, man palé é ralé madichon anlè mwen, mé ni moun, man pa sav si jòdijou ni kréyòl sé an lang matènèl ba anlo moun, en. Paskè avan, lè ou té ka alé, lè an moun té sòti ayè, i té ka aprann kréyòl-la an lakou lékòl-la. Jòdijou, an lakou lékòl-la, ou pa ka menm tann sé ti manmay-la. Yo ka jwé an foutbòl, yo pa ka djè jwé foutbòl-la an kréyòl, en, sòf lè pou di dé bagay. Foutbòl, mé yo pa té ka fè koulwa. Lè yo ka fè koulwa-la, yo pa ka menm di jwé koulwa-la an kréyòl. Sé passe-moi la balle, bagay kon sa, alò kè, bon, ben, man pa sav mwen. Voyé ban mwen. Fann lèstomak anlè'y. Sé la ou té ka aprann kréyòl-la, sé andidan lakou lékòl-la, é bon, ben, mwen, bon, man pati, sa ka fè 2 zan aktyèlman, mé man té ka obsèvé, lè man té ka fè an kont, man té ka li an kont ba sé ti manmay-la, yo pa ka konprann. Yo pa ka konprann kréyòl-la. Donk, èskè i pa pétèt two akadémik? Paskè nou tann sa osi, en, Jude, kè lè kréyòl-la two akadémik, an fen dè kont, sé pa lapenn ou aprann palé kréyòl, paskè ou ka palé kréyòl touléjou. Non, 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 sé pa, non, man pa lé di sa. Mwen enmen di dé moun, mwen ki la, mwen wè moun an Korèz ki analfabèt an fransé. Donk, sa vé di kè nou ni, ou pé pa li an lang si ou pa aprann li. Donk, an Frans, man konnèt moun ki pa sa li fransé. É yo ka palé fransé. Donk, sé pa paskè ou ka palé kréyòl kè ou konnèt lang-lan. Sé sa. Fodré ou aprann lang-lan, kon, man pa sav mwen, dépi ou ka aprann fransé dépi latit, ou ka rivé linivèsité, ou ka kontinié aprann fransé toujou, ou poko rivé konnèt lang-lan. Donk, menm manniè kréyòl-la, sé pa paskè ou ka palé lang-lan kè ou konnèt li. Donk, sa vé di kè fodré nou ni an lòt kanman asou lang-lan é rèspèkté lang-lan. Menm manniè dé moun ka di'w, a wè, poutji ou ka ékri sa konsa? A wi, é lè ou ka ékri an anglé, ou pa mandé poutji anglé-a ka ékri konsa. Pétèt paskè sé pétèt sa ou té ka di, sé té yè, yo pa ka rikonnèt richès ki andidan péyi-a, alòskè nou té ni an rèpòtaj an Almagn, pa ègzanp, yo té ka aprann lé manmay aprann matjé kréyòl. A ben wi, an kanmarad kon Ralph Ludwig ki fè an sipè travay. Bon, i ni an chè asou lang kréyòl-la, mé sé moun-la, yo douvan nou anlo, en. Lòt jou-a, ni an madanm ki vini wè mwen, épi madanm-lan pozé mwen dé kalté modèl dè kèsyon kè man pa pozé kò mwen. I ka mandé mwen, liv-la anlè tab-la oubyen i asou tab-la? I té ka mandé'w kisa pou di ègzaktéman? Man pa janmen pozé kò mwen kèsyon. Mé èskè liv-la anlè tab-la oubyen i asou tab-la? Kisa pou di? Kisa ou ka di? Alò, èskè lè i la, i anlè tab-la, la i asou tab... Non, sé dé kèsyon kè ou pa ka pozé kò'w. Pétèt pou i byen konprann, pou i pa fè bétiz. É non, mé madanm-lan pozé mwen dé modèl dè kèsyon konsa, man pa té sa réponn. Mwen, je sais pas. Paskè pou mwen, bon, i ka di mwen, poutji ou ka di sa konsa, poutji ou ka di tèl bagay konsa. Bon, ben, sa ka pwouvé'w ke ou ka palé lang-lan, mé i ni dé bagay teknik ke ou pa konnet. É sé vré ke, bon, dépi jou zafè asou épi anlè tab-la la, i ba'w mal tet ? Ah. Wi, non, non, mé sa ka paret an bagay, mé wi, mé i ni dé moun ki, é manzel fè tout an travay asou dé kestion kon sa, kwa. Bon, ben, vwala, mé nou lwen, nou ka anni konsidéré kréyol-la kon sa, an bagay, malérezman. É dan la lojik, nou ka sèvi chak fwa lè nou faché. É dan la lojik, ou té ké di liv-la anlè tab-la. Pou mwen, i anlè tab-la. Mé i ka mandé mwen, poutji ou pa ka di i asou tab-la ? Poutji i anlè tab-la ? An fen di kont, ou pé di lé dé. Mwen, man ka avwé'w ke man té boudé kon doub sis. Man pa sav, je sais pas. Je sais pas. Poutji ou ka di asou tab-la, poutji ou ka di anlè tab-la ? Alors, asou, c'est peut-être le mot sur transformé en créole, asou. Oui, mais ça veut dire que tu n'as pas travaillé ça, ou pa sav sa. Sé, bon, ou menm, ou ni an fasilité, ou ka di anlè tab-la, ou asou tab-la. Mé fok ba an esplikasion. Wi, sé sa. Fodré espliké poutji. É fok ou trouvé esplikasion ki ka alé épi sans-la. An sans mo-a. É sé travay ke i ka fè. Ah wi, ah wi, man di'w ke, man di'w. É sa, manmay, ke pétet ke ou ké édité édision Zaboka. Ében, antouka, mé madanm-tala té ka sòti d'Autriche. Donk, i ka vini gadé, wè, andidan fondok kò'w-la, pou sav ki manniè lé Matinitjé ka palé. Exactement. Épi dèmen maten, sé ké li ki ké di'w, wi, sé sa. Wi, ka pozé'w kestion, wè, wi. An plis, sé an madanm ki ka... Pétet ke lé zoditè, lé téléspektatè pa ka bien konprann kestion ke ou ka di la. Sé pétet osi an manniè pou di yo, si zot pa ka entérésé kò zot di sa ki ta zot, donk, lé manmay andéwò péyi-a kay vini, ka pran tou sa ki fè kon l'igname du Loiret, pa egzanp. Wi, wi, wi. Aprézan, yo ka di'w ta Matinik la ni klòdékòn, mé manjé-tala ka sòti Loiret. Exactement. Donk, sé ti bren sa ou ka... Wi, wi, non, mé sa man lé di, wi, fodré nou otjipé di lang-lan. Dayè, liv-tala man ni la. Sé adan sans-tala man ka alé, man pati, man fè an ti anket, mandé moun ba mwen an dizèn mo yo té ka tann lè yo té ti manmay, épi yo pa ka tann ankò. Paske sé dé mo ou pa ka sèvi, man pa sav mwen, aktièlman, moun, ti bolonm pa ka jwé mab. Lè man palé di mèstè, lè man palé di bolof, lè man palé di mawoulo, lè man palé di plon, lè man palé di an tek, lè man di ke ni an kalbech anlè mab-la. Mab-la. Bon, sé dé bagay nou pa ka sèvi ankò, paske nou pa ka fè'y ankò. Nou pa ka fè'y ankò, nou pa ka, bon, donk, é sé mo-a la, sé mo-a, i sifi ke apré ou viré mété yo dan le sistèm. Exactement. Mé mété'y bien, pa anplwayé nenpot ki manniè. Sé sa, sé mo-a la, yo andidan popilasion-an, mé jisteman, kom nou pa ka ékri, nou pa ka matjé sa. Ou ka oubliyé. Donk, bon, la mémwa, ben, bagay-la ka pati. Épi sé an sans-tala, man di'w, man fè travay-tala, é sé an travay ki, pou mwen, sé linivèsité ki té pou fè sa, pou alé dan lisid, paske moun lisid pa ka palé kon moun linò. Sé sa. Fodré fè travay-tala, pansé mo-a. Poutji tala ka di kon sa, es ni an istwa ki ka fè ke... Wi, wi, donk, bon, ben, man fè sa man pé, bon, mé sa son... Ou fè anlè laswè fwon'w ? Egzaktéman, anlè pwa kò mwen sirtou. Anlè pwa kò'w. Anlè pwa kò mwen. Paske ou pa té pa, alò, sé an pwojé ke ou prézanté osi dan dot koté, kon la kolektivité ki, non ? La kolektivité, non, non, man pa, alò, sé vré ke la kolektivité, pèsonèlman, achté dé liv mwen, mé a lépok, yo achté liv-la, tala pa té sòti. Mé sé vré ke i ni an vréman travay a fè, é nou ka pèd, é, alò, lè man ka di sa, ni dé moun ka di mwen, ah ouais, zut, tu exagères, ouais, bon. Man ka di yo kon sa, j'exagère, gadé sa ki té ka, gadé la Grenad, épi gadé, yonn dé péyi Lakarayib, épi gadé Trinidad, ni 50 an, dé koté-tala, yo té ka palé kréyol. Aprézan, sé an ti fanmi ki ka palé kréyol, ki ka éséyé fè lajounen kréyol. Donk, si nou pa véyatif, nou ka pèd, épi, bon, si andidan menm fanmi nou, paske ni dé moun ki kò pou mwen, yo té ka opozé yo palé kréyòl. É sé moun-tala pa ka palé ba ich yo kréyòl. Donk, ti ich yo pa ka palé kréyòl. Pa ka palé. Sòf sa ki chansé, pétèt, trapé an pwofésè ki pé. Wi, vwala, vwala. Donk, sa vé di ke fodé nou palé lang-lan, épi palé natirèlman pou, alò, ni dé moun ka wè lang-lan pa asé syantifik, et cetera. Pa vré, tout lang ni kanmenm. Épi sé silon sa ou ka di. Egzaktéman. Mé sa vé di ke fodé nou, jisteman, lefèt di pa palé, Dayè, ni yonndé, kontèl Poulé épi Confiant, ki travay asou lé mo nouvo adan Covid, ki pèmèt osi trapé an sans, an sans adan lang-lan, paske lang kréyòl-la, sé tan ou ka twouvé mo, sé tan ke i ni an chans de fè'y kontinié viv. Toutafè. Lang kréyòl-la, pou ou, sé an lang ki tou nèf toujou ? Wi, i tou nèf, épi i tou nèf, épi i la, i ni dé bagay a fè. Nou ni vréman anlo bagay a fè, en. Mé bon, fodé nou mété kò nou la, épi kontinié bat. Épi, bon, mwen, mwen ka fè sa man pé, en. Mé sé vré ke ni dé moun kanmenm ki, man ka sonjé lé Bernabé, lé Confiant, ki fè dé travay monimantal, Damoiseau, tousa. Fodé travay-tala kontinié. Alò, ou ka di travay-tala kontinié, mé ou menm sa ja ka fè tibren liv, en, ke ou ja matjé. Nou ké gadé yonndé, man ka pansé, nou ké éséyé fè an ti kout zié pa dèyè. Mwen pa fè anpil, en, 35 sèlman. Wi, sé sa, wè. Yonn pa simenn la, dan chak lanné, wè. Donk sé déja pa mal. Sé konbien simenn ki ni dan lanné ? Wi, non, apéprè ? Prèmié liv mwen sòti an 2005. Alò, man pa sav kilès yo ké montré nou o nivo sé liv-la. Anmizi anmizi, si nou pé wè. Alò, tala, sé Brevet de brillance. Wi. Alò, Brevet de brillance, sé tibren lavi mwen, lavi anlo ti bolonm ki té sirè, mé sé ti bolonm-tala, yo mété kò yo ansanm pou yo sa fè an lavri. É lavri-tala tibren patikilié, paske ni dé loto, yo ka jis tonbé an pann pou yo vini an lavri-a. Donk, sé an lavri patikilié. Patikilié ki té ni an richès a pran ladan. I sòti an ki lanné apéprè, liv-tala ? Ében, i sòti an 2009. Wè, sé pou mwen sa wè si té ni bien mémwa. Voilà. Dézièm liv-la, ke yo ka montré nou, parmi lé 35, en. Wi, wi, alò, mwen fè an diksionè de rim épi Hector Poulé. Wè. Paske kòm mwen ka matjé poézi, épi mwen té bizwen an zouti pou mwen sa matjé kréyòl, é mwen pa ni. Donk mwen, kon di bagay-la, fodé ou pa konté anlè konnari bèlmè'w. Mwen épi Hector, nou koumansé, nou fè an diksionè de rim kréyòl. I ni an pati Matinik, épi an pati Gwadloup. I tèt bèch, lòt koté-a, sé rim an lé moun ki ka matjé chanté, moun ki ka matjé poézi, yo ni an zouti kanmenm, ki valab pou yo ki valab pou yo sa kontinié. Voilà. Bien, twazièm liv. Alò, Fantaisie. Fantaisie, sé an liv mwen fè pou mwen té rann an omaj a an madanm ki vréman, mwen ké di sé an madanm potomitan, sé Man Marie-Thérèse Julien Langfou. Madanm-tala, sé sèl madanm Matinik ki fè prèmié liv épi dé rim inik. Sé sa. Sétadi, bon, san dout ou ni lapolitik, ou ka sonjé lapolitik. Sé sa. Lapolitik. Lapolitik ki tonik. An bagay kon sa. Wè, an bagay. Ében, manzèl fè an liv, dayè, i kriyé liv-tala Les Piments Doux. Ében, tout liv-la, sé dé powèm a rim inik. É donk, mwen fè menm bagay-la épi Fantaisie. Paske i té kriyé sa 25 fantaisies de Marie-Thérèse Julien Langfou. Donk, sé an, paske ni dé, kon yo ka di, bon, ben, lè jòdi, fodé ou pa janmen oubliyé lé rasin, paske ni dé moun, yo ni lenprésion ke, bon, ben, yo envanté lo chod. Non, ni moun ki fè dé bagay avan nou. Bon, mwen ka sonjé an kout lasè kon Gilbert Gratien. Tout sé moun-tala, yo travay, donk, ni an travay ki fèt avan. Ni an travay ki fèt, fodé nou pran dapiyan asou sa pou nou alé pi lwen. Pou kontinié. Voilà. Nou ka kontinié épi an lòt liv ? La tote magique. Alò, chak lè mwen di an moun an tot sé kisa, Tout moun ka palé mwen di tòtòt, yo ka palé mwen di tout bagay, sòf an tòt. Sé vré ke sé an vié non, sa. Sé an non ki sòti lapèch, piske lè sé, ki manniè di sa, sé planch-lan éti okèl péchè-a ka asiz pou i sa ranmé. Sé sa. É lè lanmè té gwo Fon la yé, nou té ka alé anlè bas-la é nou té ka pran tòt sé péchè-a pou nou té sa fè. Monté osi. Pou nou té sa fè body surfing. Yo ka kriyé sa, donk surf o kò. Ében, nou té ka fè sa lè nou té ti bolonm. É donk, nou té ka pran tòt pou nou té sa pran lanm, pou té gadé, wè si zòt té ka fè. Donk, sé té an manniè pou raplé ke, é sé vré ke sa, anlè ki kòt Karayib-la, lè ou ka alé Gran Riviè, ou ka pran flo. Mé asou kòt Karayib-la, i té ni tradision itou. I ni tradision. É jistèman, nou té ka alé lanmè-a lè lanmè-a mové. Mé sé la pou èkspérians-la, en. Vwala. Pwochen liv ? Alò, sé Twa flè lavi-a, sé on liv ke mwen édité an Frans, sé on kont, i an kréyòl, é a la fen, i ni on doub paj an fransé, mé sé on liv ki ka maché anpil, é i an kréyòl, é sé, é i osi valab pou lé gran kon lé piti. É sé on éditè fransé ki fè sa. Vwala, é i pa chanjé pa on mo adan. Vwala. I respekté la volonté de la pèsonn. Alé, èske ni on lòt ? Alò, Sopaltéba, ben, sé on kont mwen ékri asou, sé on fab mwen fè asou lavwa. Paske Gisèle, lavwa, sé sèl enstriman ou ni andidan kò'w. Si ou bizwen on tanbou, ou ka asiz anlè'y, si ou bizwen on gita, ou ka pran'y, mé vwa'w, i la. Épi inik. Ében, misié Vosiféran, sé on boug ki ni vwa'y, é i ka fè nenpòt kisa épi vwa-a, i ka kriyé, i ka bwè dlo glasé, ében, ni on jou vwa-a té ni ma. Sétadi, arété malmennen mwen, kwa. Vwa-a fouté li kan anlè'y, épi misié rikonnèt kò'y, i té afonn, é vwa-a ka alé fè zafè'y, i ka jis alé l'ONU, pou i sa mandé ke yo sispann fè vakabonnajri épi dé Palestinyen, dé bagay kon sa. Bon, vwala. La voix est allée porter. Sopaltéba, alò, sé soprano, alto, ténò, bas. Mé kòm isi-a nou enmen ba moun non, kòm non-tala té long, yo kriyé'y Sopaltéba. Sopaltéba. Sa ki konprann, konprann, sa ki pa konprann, réachté liv-la. Alé, èske ni on lòt liv ? Asou lé 35, wi. Alò, tèks-la tjé krapo, sé jistèman, mwen ékri, ni moun ka di kon sa, wè, kréyòl-la difisil a li. Mwen ékri on séri tèks tou piti. Latjé krapo. Latjé krapo, i kout. Sa ki pa konnèt an krapo, sa ki pa konnèt an latjé krapo, gadé wè si zòt ka wè. Voilà, donc, comme ce sont des, en français, ce sont des textes courts, donc tèks latjé krapo. Ni plis ni mwens. Voilà. Épi adan, zòt pé twouvé dé bèl bagay. Si zòt anvi di on moun zòt enmen'y, bagay kon sa. Voilà. Tou piti. Wi, voilà. Fini donk adan. Alé, on lòt ti mòso ? Wè. Wi, alò, Krèy mo mawòt, jistèman, ében, sé dé mo ke mwen, an krèy, dabò, fodré ou sav ke sé on bagay ke, sé vré ke sé on mo lapèch. Sé sa. Ni on konpè mwen ki té ka di mwen i pa enmen mo-tala, paske ou sav an krèy pwason, sé ou ka pran an filé, épi ou ka pasé an zwi pwason, i di mwen sa sé on bagay, sa two vyolan. Wè. Bon, fè bon, sé an krèy pwason, sé an krèy pwason. Alò, an krèy, sé on gwoup mo. Alò, mawòt, paske lè nou té ti bolonm, lè nou té voyé an sèvolan monté, épi fil-la té kasé, nou té ka di sèvolan an mawòt. Donk, Krèy mo mawòt, é an soutit, Petit lexique des mots créoles peu usités. Voilà. Ou voire même disparus. Wi. Ou voire même. Ou en voie de disparition. Mwen pa sav si ou ké rivé trapé sèvolan, mé mwen pran yonndé, jistèman, sé pou i pa disparèt. Pou i pa disparèt. Épi sé té tout la, bon, sé... Wi, la, sé té adan an èkspozision. Adan an èkspozision, piske mwen adan le groupe LAM, les auteurs de Martinique. É éfektivman, nou toujou ka fè dé èkspozision. Malérezman, Covid-la, sa grennen pwogram nou. La, mwen adan bibliotek Préchè, mwen té ka prézanté an liv la. Voilà. Sé sa. Sé bon? Bon, ben, vwala. Ben, nou ka kité'w, paske ou travay anlo, man té ka gadé si ti mémwa ou té ka ladjé tibren, non, ou anfòm toujou. Nou ka bout épi... Mwen anfòm kon Grajnèf. Wi, sé sa, paske man ka di'w Grajnèf-la, lè i anfòm, menm lè ou mété an mòso koko anlè'y, dwèt ou ka pasé adan, en? Sé byen sa? Wi. Byen. Eya Matinik. Wi. Alò, Eya Matinik, sé on chanté, ben, ki fèt an 2009. É, kon di yo ka di a, sé vré ke jòdi jou limaj sé on bagay ki trè, trè enpòtan. É sé vré ke lè on konpè mwen kon Max Telef fè on klip anlè mòso-a, tout moun dékouvè mòso-a, mé sé on mòso mwen ékri dépi an 2009. É la, oswè-a, nou pé ké kouté mòso-a chanté pa Max Telef, ki chanté osi byen, mé ou désidé ou osi, ében, ou ka chanté, paske sé ta'w, en. Non, non, mwen chanté avan'y. Wi, sé sa. Donk, ou ripran'y, piske li, i dékouvè Senpyè. Wè, wi, vwala. Mé ou ka gadé senbòl ou, tou senpleman. Mé nou ka fini épi sa, épi nou ka pran lang pou dèmen. Pa ni pwoblèm. Pa ni pyès pwoblèm, nou ka pran lang pou dèmen, apré ti mòso-tala. Disi la, on lòt dékou. Bèl bonswa tout moun. Alò ou enmen Matinik? Alò ou enmen Matinik? Alò ou enmen Matinik? Alò ou enmen Lézantiy, o? Alò ou enmen Lézantiy? Alò ou enmen Lézantiy? Alò ou enmen Lézantiy? Alò ou enmen Lakarayib? Alò ou enmen Lakarayib? Alò ou enmen Lakarayib? Alò ou enmen Lakarayib? Ayiti!